Wel, noswaith dda, croeso cynnes i chi yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n cerdded trwy y pentre nawr, oedd yna gynnwrf yn ei rhywbeth ar fin digwydd y ras rhedeg yma. Wel, os mae cynnwrf fyna yn pobl falle'n gyffroes, wel, gymaint fwy o gynnwrf dyle fod yn ein plith ni wrth ni ddod i addoli yr arglwydd gyda'n gilydd, i glywed gair Duw sydd wedi baratoi ar ein cyfer ni, fel i bobl e. Gobeithio bod ni yn excited wrth feddwl am y cyfle sydd gyda ni heno i addoli gyda'n gilydd. Diolch yn fawr i Meirion am yn harwen ni heno ac yn dymuno bendith Duw yn o ti Meirion wrth i ti yn arwen ni. Cofiwch bod yna baned ar ôl yr oedfa ac yna yn ystod yr wythnos cwrdd gweddi eto eich atgoffa chi ni'n cwrdda yn hau pobl wythnos hyn, nos Fawrth, gan bod i'n dimarth cynta'r mis. Bydd fwy o fanylion am yna maes y law, ac yna cyfle i drafod emyn ar lain gyda Wyn nos Iau, bore coffi yma am 10, bore di Gwener, cyfle i'r dysgwyr i gyfarfod yn yr hwb yn Rhybaina am 10 di Sadwn, ac yna cofiwch bod brecwas mercher am 10 wythnos i di Sadwn. Castell y mis ymwneud waith Lydia Adams yn Slovenia, ac yna Sul nesaf os dyw'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn y bore a'r prynhawn. Mae gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod na destun gyda ni. Bod un gyda ni yw addoli heno, yn Dduw tad, mab ac ysbryd lan. O arglwydd, ni'n gweddio, bydde ti'n trwy ysbryd yn gosod cynnwrf yn ein calonau ni, wrth feddwl am y fraint sydd gyda ni nawr, i ddod ger dy frondi yn arglwydd a'n gwaredwr. Bod ni nid yn unig yn cael bod yn weision i ti, ond ni'n cael bod yn blant i ti. Bod ni'n cael dod at dad sydd yn dymuno rhoi pethau da i'w blantau. Arglwydd ni'n credu bod y pethau gorau gyda ti ar ein cyfer ni heno, wrth ni fod gyda'n gilydd ac wrth ni addoli gyda'n gilydd ac wrth ni wrando ar dy air gyda'n gilydd. Ni'n disgwyl iddi wrtho ti ac yn disgwyl gwledd oddi wrtho ti. Arglwydd bydd gyda ni. Maddau i ni unrhyw fai yn derbyn di. Ac i rai sy'n bresennol fan hyn, i rai sydd yn gwylio ar-lein sy'n methu bod yma, o Dduw, ni'n gweddio bydden ni'n gwybod bod ni'n cyfarfod a'n Duw ni heno. Bod y bresenoldeb di yma a bod ni'n clywed eiriau di. Bydd gyda Meirion felly, a bendithia ni, a gogonedda enw Crist, a bod ni'n gofyn hyn yn ei enw a'i heiddiant ti. Amen. Wel, mae'r salmydd yn yr 8th salm yn canu fel hyn. O arglwydd ein ior, môr ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gosodais dy ogoniant uwch y nefoedd, codais am ddiffyn rhag dy lunion, o enau babanod a phlant, signo a thawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer, a'r ser a roddais dyn ei lle, beth yw mae drolyn i ti ei gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano. Eto, gwnaethos ef ychydig islaw Duw a'i goroni a gogoniant ac anrydedd. Roes ti ddo awdurdod ar waith dy ddwylo a gosod popeth dan ei draed. Defaid ac achain i gyd yr anifeiliaid gwylltion hefyd, adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n tramwyo llwybrau'r dyfroedd.
O arglwydd einior, môr ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Amen. Wel, fe ddywedais i mai can yw honno, ac i ni'n ddiolchgar iawn fod salmau can ar gael i ni yr wythfed, a fe godwn ni i ganu. Mae Emrys yn mynd i ddod i ddarllen y gair i ni. O datgyddiad 7. Ar ôl hyn, gwelais 4 angel yn sefyll ar 4 congl y ddaear, yn dal 4 gwynt y ddaear, i gadw'r gwynt rhag chwythu ar y ddaear, nac ar y môr nac ar un goeden. A gwelais angel arall yn esgyn o godiad hael, a chanddo sêl y Duw byw. Gweiddodd a llais uchel ar y 4 angel, y rhoddwyd iddynt awdurdod i newidio'r ddaear a'r môr. A dywedodd, peidiwch a neweidio na'r ddaear, na'r môr, na'r coed, nes i ni selio gweision ein Duw ar ei talcennau. A chlywais rif y rai a seliwyd, 140 a 4 o filoedd, wedi ei selio, o bob un o lwythau blant Israel. O lwyth Juda yr oedd 12,000 wedi ei selio, o lwyth Reuben 12,000, o lwyth Gad 12,000, o lwyth Aser 12,000, o lwyth Naphtali 12,000, o lwyth Manasseh 12,000, o lwyth Simeon 12,000, o lwyth Levi 12,000, o lwyth Issachar 12,000,
Olwyth Sabilon 20,000, olwyth Joseph 20,000, ac olwyth Benjamin 20,000 wedi ei selio. Ar ôl hyn edrychais ac weled dyrfa fawr na allai neb ei rifo, o bob cenedl a'r holl llwythau a phobloedd ac ieithoedd, yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, wedi ei gwisgo â mentyll gwyn a phalmwydd yn ei dwylo. Yr oeddent yn gweiddi â llais uchel, un Duw ni sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen y perthyn y waredigaeth. Yr oedd yr holl angylion yn sefyll o amgylch yr orsedd, a'r hyneriaid a'r 4 creadur byw, a syrthiasant ar ei hwynebau ger bron yr orsedd, ac addoli Duw, gan ddweud, Amen. In Duw ni y bor mawl a'r gygoniant, a'r doethineb a'r diolch a'r anrhydedd, a'r gallu a'r nerth byth bythoedd. Amen. Gofynodd un o'r hyneriaid i mi, y rhai hyn sydd wedi ei gwisgo â mentyll gwyn, pwy ydynt ac o ble deithant? Dywedais wrtho, ti sy'n gwybod farglwydd, meddai yntau wrthyf, dyma'r rhai sy'n dod allan o'r gorthrymder mawr, y maent wedi ei golchi ei mentyll a'i canu yng ngwaed yr oen. Am hynny y maent o flaen gorsedd Duw, ac yn ei wasanaethu ddydd a nos yn ei deml, a bydd yr hwn sy'n eistedd ar yr orsedd yn lloches iddynt. Ni newynant mwy ac ni sychedant mwy. Ni ddaw ei gwarthaf na'r hael na dim gres, oherwydd bydd yr oen sydd yng nghanol yr orsedd yn ei bugeilio hwy, ac yn ei harwain i ffynhonnau dyfroedd bywyd, a bydd Duw yn sychu pob deigryn o'i llygaid hwy. Wel, mae yna fawl a chanu yn y nef, a mae'n dda felly bod ni'n cael canu yn syth ar ôl y darlleniad yna. 30 yn yr atodiad, Iesu yw'r ior. Mae'r gri yn atsain drwy'r greadigaeth, ysblenydd nerth tragwyddol air ein craig, brenhinol fab a leinwr nef a'i fawr ogoniant, ond sy'n ein gwadd i flasu'r bara byw. Ysblenydd nerth tragwyddol air ein craig,
Wel, gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, cyd gweddion. I ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw am y fraint heno o gael dy gyfarch di yn dad i ni yn a thrwy'r arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am gwaith yr ysbryd glân ynom sydd yn galluogi ni i weiddi gyda Cristnogion yr oesoedd a Cristnogion pob lle, Aba, Dad. I ni'n diolch mai ti sydd yn huno ni fel dy blant, dy deulu, ac bod ni'n cael dod o arglwydd ata ti yn hyderus. Nid mewn unrhyw ffordd oherwydd gallu neu rinwedd personol, ond i ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu Grist wedi gwneud y cyfan mwyn i ni ddod, ac o arglwydd i ni'n diolch amdano heno. I ni'n diolch bod ni newydd glywed mai fe yw arglwydd y cread. Mai fe yw'r un a wnaeth ymostwng i ddod mwyn achub a gwaredu, euog, gwael, llwch y llawr. I ni'n diolch o arglwydd i fod ef wedi fod yn bodlon dioddef, bodlon derbyn gwawd, ac o arglwydd derbyn pwys pechod, o arglwydd nid rhywbeth bach mo hyn, ond fe roed arno pwys euogrwydd, pwys na lle neb arall i ddwyn. I ni'n diolch o arglwydd fod i berffeithrwydd ef yn ateb yn lle ni. I ni'n diolch o arglwydd iddo fynd yn ôl i'r nef trwy'r ysbryd glân y mae e'n roi i ni o'i hyfryd presenoldeb. Ac yn i'n gweddio heno byddwn ni'n ymwybodol o'r addewid lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn ei enw ef i bod wedi addo bod yn plith ni. O arglwydd Iesu yn gwahoddiad syml ni heno yw y byddi di yn dod atom ni, ac byddi di yn tynnu'r llen fel petai, y llen sydd rhwng amser a thragwyddoldeb, rhwng nef a deiar, ac byddwn ni yn cael gweld rhywbeth heno o'r etifeddiaeth, cael gweld y wlad hyfryta sydd. Byddwn ni'n cael gweld o arglwydd y wledd. Byddwn ni'n cael gweld hyd yn oed cwmni o arglwydd yr iaith o'n blaen ni, yr tystion o arglwydd. Maen nhw nawr yn tystio o arglwydd i dy fawredd di, dy allu di, dy ogoniant di. Ac o arglwydd petai nhw yn cael siarad yn ei heno, bydden nhw'n siŵr o ddweud ymlaen. Ac i ni am cymryd fel petai heno, camau ymlaen. O arglwydd, madde os i ni'n aros yn hunfan, madde os i ni hyd yn oed weithiau trwy ffolineb, dallineb, yn camu nôl. Ond i ni'n gweddio heno, y byddwn ni'n cael camu ymlaen. Ac byddi di'n helpu ni o arglwydd yn y sefyllfaoedd i ni ynddo. Ti'n adnabod ni yn well nag ni'n nabod yn hunain. Ac i ni'n gweddio heno, byddi di o arglwydd yn ymwneud â ni. Yn ôl dy dyner drigaredd ac yn ôl dy hyfryd ras o arglwydd y byddi di yn cymell ni o arglwydd ymlaen. I ni'n gweddio am yn gilydd, i ti'n gwybod o arglwydd am lle gwaith, bydd rai yn mynd yn ôl iddo yr wythnos yma, neu gwaith adref. I ni'n gweddio am y plant a'r bobl ifanc fydd yn mynd nôl i'r ysgol. Ni'n gweddio'n arbennig dros rai sydd ag aroliadau yn y tymor yma. Byddi di'n nerthu nhw, byddi di'n helpu nhw o arglwydd i ffocysu ac i ddysgu. I ni'n gweddio am athrawon o arglwydd ac arweinwyr ysgol sydd yn Gristnogion y dyddiau yma. Ac i ni'n gweddio byddi ni'n rhoi pob help a chymorth iddyn nhw yn y tymor yma.
I ni'n gwyddio o arglwydd am llywodraeth leol, cenedlaethol, ryngwladol o arglwydd. Ti sydd ar cyfan yn bydd pobl yn dymuno gwneud yr hyn sydd yn gyfiawn ac sydd yn dwy'n heddwch i'n byd ni. I ni'n gwyddio'n arbennig am y mannau hynny, lle does dim heddwch. I ni'n meddwl am Cristnogion yn Ukraine ac yn y dwyrain canol ac yn mannau eraill o arglwydd ar y ffin rhwng Pakistan ac India, Gogledd India, lle mae yna o arglwydd sŵn, bwlet a bom fel petai, o arglwydd. I ni'n gwyddio am heddwch, ond i ni'n gwyddio'n fwy hyd yn oed o arglwydd pan fod pethau'n dywyll ac yn anodd. Yn rhyfedd iawn, dyw hwn weithiau ddim yn rwystro dy fwriadau di. Trwy ddirgel ffyrdd, mae'r uchel ior yn dwy'n i waith i ben, ac ni'n gwyddio byddwn ni'n ymddiried yn brodyr anchwiorydd i ti, ac yn ymddiried y sefyllfa presennol a'r dyfodol i dy ddwylo di. Ni'n gwyddio am genhadon heno, ni'n gwyddio am rai sydd wedi mynd o Gymru, dy wasanaethu di. Ni'n gwyddio am Lydia Adams. Ni'n diolch amdani, diolch am ei dyfal barhad hi, diolch am y cysylltiadau mae'n ni'n wneud, ac ni'n gwyddio bydd hi'n profi bendith o arglwydd. Pan fod cyfnodau le mae'n teimlo'n bell o gartref ac yn unig weithiau o arglwydd, ni'n gwyddio bydd dy hyfryd presenoldeb di yn ei chymell hi ac yn ei anwesu hi, ac bydd hi'n cael gweld rhywbeth o arglwydd o ffrwyth i llafur, ond fel clywson ni'r bore yma, ffrwyth a'i beidio, fydd hi'n dal yn ffyddlon i ti. Ni'n meddwl am eraill o arglwydd o'r ddinas yma fel Gethin a'i briod yn Ffrainc. Ni'n meddwl o arglwydd am Heledd yn Iwerddon ac nifer o rai eraill o arglwydd. Ni'n gwyddio dyfendith ar eu tystiolaeth nhw. Ac ar yn tystiolaeth ni fel eglwys, ni'n gwyddio ar hyn o bryd y byddi di gyda yr gweinidog a'r hyniried. Ni'n gwyddio o arglwydd y byddi di gyda ni fel aelodau, ac y byddwn ni fel glywson ni'r bore yma yn awyddus i wasanaethu yn y mannau hynny ac yn y cyfrifoldebau hynny, ond hefyd yn cael gras i dderbyn gwasanaeth eraill. Ni'n diolch am y rai sydd yn gwasanaethu ni o arglwydd yn y gair ac yn ei gofal, ac ni'n gwyddio yn arbennig o arglwydd dros dyfodol yr eglwys ynglyn â'r adeilad yma o arglwydd. Os mae dyma'r fan a dyma'r lle, wyt ti am i ni aros ac i fod yn dystion i ti yn y pentref yma, ond hefyd yn y ddinas yma o arglwydd, gna y cyfan yn glir, ac y byddi di o arglwydd, y Duw sydd yn cau ac yn agor, y byddi di yn lliwio ni ac yn cynnal ni yn ystod y cyfnod yma. Ni'n gwyddio nawr y byddi di yn gwrando ar yn gwyddiau ni ac yn dod ato ni nawr wrth i ni agor y gair mewn munud i siarad â ni o llefara addfwyn Iesu yw ein gweddi. Tor unrhyw amheuaeth, sych, digysur, dyrys, tywyll yn yr oedfa yma heno, ac byddwn ni'n profi dy hyfryd presenoldeb di trwy'r gair a'r ysbryd, gan faddau i ni eto o arglwydd, o maddau, pob peth cas, pob peth drwg, pob peth anymunol sydd yn codi fel chwyn mewn gardd. I ni'n ymwybodol o arglwydd, i ni'n gofyn i ti chwynnu fel petai heno y pethau diflas cas a gosod yno ni, plannu eto o arglwydd, egwyddorion yn fel blodau hyfryd. A hynny i gyd, nid i ni o arglwydd, nid i ni, fydd e'n fendith i ni, ond clod ac yn rydedd i ti. Amen. Wel, 57 yn yr atodiad, y mai gorseddfainc fri, uwch thronau, disglau'r dyn, y man lle daw y ffyddlon
rai rhyw ddydd cyn hir, o flaen yr oen, cawn fyw, hon yw a ddewyd Duw, calonnau ffydd, derbyniant ras, cawn weld ei wedd. Ti wedi cloi drws y cefn? Do. Drws y ffynt wedi cloi? Do. Nawr mae yna gyfarwyddyd extra i ti wedi tynnu'r ollwedd mas o flaen drws y ffrynt. Ond wrth byw mewn lle saff fel Llaneirog, oedd popeth yn iawn. Ydych chi'n saff? Ydych chi'n ddiogel? Mae diogelwch, amddiffyn, noddfa, lloches. Wel, maen nhw gyd yn faterion pwysig yn dydw. Maen nhw'n faterion personol, teuluol, un byd a'n cymdeithas. Mae yna gynllunio mawr, mae yna arian mawr yn cael ei wario, mae yna strategaethau. Yn ei lle yw ein diogelu ni, cadw ni'n saff, amgylchfyd
byd diogel. Dyna'r freuddwyd. Wel, dyma thema fawr y 7th benod o lyfr datguddiad. Trwy'r darluniau hyfryd a'r gosodiadau hyfryd a'r symbolau hyfryd yn y benod yma, bod yn ddiogel yw neges fawr y benod. Y diogelwch eithaf, y noddfa a'r lloches derfynol, tragwyddol. Yn y cyd-destun, i ni'n gweld pa mor bwysig yw hyn. Mae penod 6 yn llawn o ryw sŵn aflafar, trychinebau, enbyd, darluniau o drallod, adfyd, ryfel, newyn, trybini a chyflafan ar bob lefel. Mae yna ryw ochenaid yn y 6th benod, ryw gwau ola, y greadigaeth yn drwm dan gondemniad a barn. Mae ser yn ef yn syrthio, mae'r ddeiar yn cael ei ysgwyd a'i rwygo. Yn wir, y darlun mawr sydd yna yw dyma ddiwedd y greadigaeth, dyma ddiwedd y byd. Mae'r byd yn cael ei ddinistrio, ei ddiddymu, a hynny yn derfynol. Wedyn, penllanw ar swydus, dydd mawr ac ofnadwy digofaint yr oen. Mae'r emynydd Morswyn yn crynhoi'r cyfan yn diwe yn ei emyn. Pan fo creigiau'r byd yn rwygo, yn rhyferthrwyr farn a ddaw, stormydd creulon, arnau'n curo, cedyrn fyrdd, o'm cilch mewn braw. Mae yna ddigon i'ch brawychu chi yn y benod. Nawr, byddai rai yn dweud, wel, rybuddion eithafol yw'r hein o lyfr astrus y datguddiad. I chi newid dweud mae darluniau a symbolau sydd yma. Beth am Iesu cariad, gras a thrigaredd? Wel, gadewch i ni wrando ar lais yr Iesu ei hun. Mae e'n rybuddio i ddisgyblion ac yn talu cryn sylw at ddiwedd y byd. Un enghraifft o Efengil Matthew 24. Byddwch yn clywed am ryfeloedd a sôn am ryfeloedd. Gofalwch beidio a chyffroi. Rhaid i hyn ddigwydd, ond nid yw'r diwedd eto. Cyfyd cenedl yn erbyn cenedl, teyrnas yn erbyn teyrnas. Bydd adegau newyn, daeargrynfaidd mewn mannau, ond dechrau'r gwewyr fydd hyn oll. Yn union ar ôl gorthrymder y dyddiau hynny, tywyllir yr hael, ni rydd y lloer a'i llewyr, syrth y ser o'r nef, ysgydwyr, nerthoedd y nefoedd. A'r pryd hwn ymddengys arwydd, mab y dyn yn y nef. Y pryd hwnnw bydd holl dylwythau'r ddeiar yn galaru. A gwelant, fab y dyn yn dod ar gymylau'r nef gyda nerth a gogoniant, ac fe anfona ei angylion wrth sain yr utgorn mawr, byddant yn cynnyll a ethelydigion o'r 4 gwynt o eithaf, o'r un eithaf i'r nefoedd hyd at y llall. Nawr, dyma gariad Crist, cariad a thrigaredd Iesu Grist, yw rybuddio i ddisgyblion. Ac yn llyfr y datguddiad, mae Iowan yn defnyddio rybydd ac addewid. Yn wir, dyma thema fawr yr ysgrythyr i gyd. Mae yna rybydd, ond mae yna addewid, a mae rybydd ac addewid yn cydweithio gyda'i gilydd. Felly, ar ddiwedd y 6th benod o ddatguddiad, mae'r cwestiwn allweddol yma yn cael ei ofyn yn wyneb hyn i gyd, pwy all sefyll? Pwy all sefyll?
ydw i'n bosib i fod yn sefydlog? Ydw i'n bosib sefyll pan fod yr holl gyflafan yma yn digwydd? Os na fan diogel? Os na fan saff? Wel, fel rwy'n dweud, mae'r 7fed bennod yn ateb cwestiwn diwedd pennod 6. Ann Griffiths, yr Emynyddes, yn dweud yn dwi hi. Mae'n ateb y cwestiwn i ni. Mae na fan. Mae na fan yn ymyl diwdod i bechadur'r wneud ei nith. Fel mae'r aderyn yn cael lle i lochesu. Fydd plant yr arglwydd yn cael lle saff i lochesu. Ac mae yna 3 peth dwi eisiau edrych arno o'r 7fed bennod yma. Yn gyntaf, sicrwydd yn diogelwch ni. Sicrwydd yn diogelwch. Chi'n cofio rhyw amser yn ôl o'n i'n pregethu ac o'n i'n edrych ar y 2 dyn. Un yn adeiladu tŷ ar lan y môr a'r llall yn adeiladu tŷ ar y graig. Wel, un oedd yn sicr, un oedd y lle diogel, ac yma heno mae'r bennod yma yn dangos i ni sicrwydd diogelwch y saint y Cristion. Mae'r 7fed bennod yn agor gyda 4 gwynt cryf, fel betai gwyntoedd cryf yr 6fed bennod yn dal i chwythu. Ond sylwch fod 4 angel, a beth maen nhw'n wneud? Sefyll. Pwy all sefyll? Wel, mae angylion yn cael sefyll. Mae angylion Duw gyda chryfder a nerth yn sefyll i ddiogelu, deiar a môr, ac yn benodol maen nhw fod i warchod, maen nhw fod i ddiogelu gweision yr arglwydd. Mae yna amddiffynfa sicr a diogel. Ond ych chi'n sylwi beth yw ei gwaith mawr nhw? Beth yw ei gweinidogaeth nhw? Gweinidogaethu mae angylion, a beth yw ei gweinidogaeth nhw yn y fan hyn? Wel, yn adnod 2 i 4, i ni'n gweld mae ei gweithred mawr nhw yw selio y gweision. A selio, sylwch, gyda sel y Duw byw. Mae Duw yn fyw. Fe gawn ni weld mewn munud. Mae llyfr datguddiad yn llawn o hyn. Mae Duw yn fyw. Mae Duw ar ei orsedd, mynd a dod. Marw, dymchwel, fydd y greadigaeth, ond mae awdur y greadigaeth, mae arglwydd y greadigaeth, mae e'n fyw. A beth mae Duw yn gwneud i'w weision ydyw i amddiffyn nhw yn sicr ac yn ddiogel trwy i selio nhw. Mae'r selio yma yn digwydd, chi'n sylwi'n benodol, selio ar ei talcennau. Mae'n cael ei grybwyll eto ym mhennod 14. Edrychais, a gweler oen yn sefyll ar fynydd Sion, a chydag ef 144 o filoedd. A'i enw ef ac enw ei dad wedi ei hysgrifennu ar ei talcennau. Nawr, dwi'n berson heb datw. Dwi'n eisiau gofyn heno, llaw lan, os oes tatw dych chi. Ac wedyn ni, byddwn ni ddim yn gofyn, lygen ni weld y tatw. Wel, mae yna ysgrifen fan hyn, darlun yw e, darlun symbolaeth, o leia 3 peth. Mae'r selio yn dynodi 3 peth. Yn yr hen fyd, byddai sel yn cael ei roi ar eiddo. Nid yn unig anifeilied, ond falle byddai cotwm, neu gwlan, neu silc, bwndeli o'r rhain yn mynd ar draws y byd yn y llongau yma, fydden nhw'n cyrraedd i porthladdoedd. Wel, siwr i chi'n gwybod o le oedd yn ei dod ac i ba le oedd yn mynd? Pwy oedd yn berchen? Felly perchnogaeth, ownership, sy'n cael ei danlinellu yn y sel yma. Marc, falle mewn inc, neu gwaed, yn dweud yn glir, fi bia hwn. Y ddafad yma, y fuwch yma, y stoc yma, y dillad yma ac yn y blaen.
meddiant personol. Mae Duw yn yr Hen Testament wedi cyhoeddi ond Duw e. Mae ei feddiant personol fyw, wel welson ni'n y salm heno, popeth, nef a deiar, ond yn benodol i bobl. Yn awr, medde Eseia, dyma'r hyn a ddywed yr arglwydd, ath greodd Jacob ac athliniodd Israel, paid ag ofni, oherwydd gwaredaf di, galwaf ar dy enw, eiddo fi ydwyt. Fi sy bia ti. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth o'i fi. Dyma'r sel, marc personol y perchenog ar ei bobl. Dyna'r peth cyntaf. Yr ail beth oedd y sel yn tystio dilusrwydd. Roedd na sel yn cael ei roi ar air, neu arian, neu goper, neu bres. Roedd na sel oedd yn dilysu. Mae hwn yn gwlan go iawn. Mae hwn yn silc go iawn. Mae hwn yn bren, neu mae hwn yn... Mae'r marc yma'n dilysu y peth mewn byd le roedd na falsrwydd. Mewn byd le roedd na bobl yn gallu copio, fel yn y byd ni. Ni'n gwybod yn di ni, pan o'n ni'n trafod arian, pint, a 5 pint, a 10 pint, a 20 pint, os welswch chi un erioed. Mae yna rhyw farc yn dilysu, ac roedd y sel yn dilysu yr eiddo. Yn drydydd, roedd y sel yma, oherwydd mae marc perchnogaeth ac oherwydd mae dilysu oedd yn diogelu'r eiddo yna. O'ch chi fod i ofalu am yr eiddo yna ar ei daith, yn ei ddefnydd, o'ch chi fod i ddiogelu'r peth. Ac wrth gwrs, dyma'r union bwynt i ni'n trafod. Marc a nod, medde un esboniwr, marc a nod y bugail ar ei braidd ac ar ei ddefaid. A pwy yw'r defaid yn y benod yma? Wel, defaid eithriadol, bugail Israel a'i Duw, llwythau Israel sy'n cael ei nodi yn y fan hyn. Y 12 llwyth yn cael ei enwi. Pobl yr arglwydd yn bennaf yn yr Hen Testament. Ond fel wedi dweud, mae yna ddarluniau yn llyfr datguddiad, y cyfan o bobl yr arglwydd, oherwydd pan ni'n dod i'r Testament Newydd yn Rhufeinied a Gelatied, mae Paul yn dysgu gwir Israel Duw yn awr, gwir bobl yr arglwydd yw'r hen a'r newydd, yr iddew a'r cenedl ddyn wedi dod at ei gilydd. A pan bod Paul yn ysgrifennu, enghraifft, at eglwys Ephesus, mae e'n dysgu bod pob Cristion yn cael ei selio gan yr arglwydd. Mae sel, yr ysbryd glân, trydydd person y dryndod, ar ei bobl. Mae ei eiddo byth o'i fi. Chwythau, wedi chi glywed gair y gwirionedd, efengil eich iachawdwriaeth, ac wedi chi gredu ynddo, gosodwyd arnoch ynghryst sel, yr ysbryd glân. Yr hwn oedd wedi ei addo. Yr ysbryd hwn yw'r ernes o'n hetifeddiaeth. Nes ein prynu'n rydd yw mae ddiannu'n llawn clod i'w goniant Duw. Mae'r selio yma'n digwydd yn eich profiad chi, yn eich tystiolaeth chi, yn eich cyffes chi, pan ych chi'n dod i gredu, a hwnna sydd yn eich cynnal chi, a'ch cadw chi, yn eich harwen chi, at y diwedd, i'r etifeddiaeth. Chi'n sylwi yn y benod yma, mae'r llwythau wedi cael ei enwi, ond wedyn ni mae yna ehangu mawr yn yr adnod sy'n dilyn, adnod 9. I ni'n gweld yr ehangu mawr o bobloedd, pob cenedl, llwyth ac iaith. Mae yna atsain yn y fan hyn o'r hen addewid, y cyfamod, addewid y cyfamod i Abram. Ac ni'n gweld, mi fydd y cyfamod hwnnw, mae eisoes yn cael ei wireddu,
Mae Duw yn casglu i bobl o bob man yn y byd, ieithoedd, genhedloedd a phobloedd. Ac maen nhw'n saff. Maen nhw'n saff, maen nhw'n ddiogel. Mae gair Duw, mae ysbryd Duw, mae addewid Duw yn wir ac yn ddilys yn I effeithiau ar bobl yr arglwydd. Nawr, wrth feddwl fod na fyd, I ni'n byw mewn byd, dan farn a dan felltith Duw, mae na ysgwyd yn digwydd yn yn dydd ni. Chi'n darllen erthyglau, bobl sy'n gwybod, wel, mwy na fi beth bynnag, ac mae na ysgwyd yn digwydd, ysgwyd gwleidyddol, ysgwyd economaidd, ysgwyd iechyd I nifer o phobl y byd, ysgwyd cymdeithas, ysgwyd teulu. Mae'r cyfan fel petai yn cael ei ysgwyd. Ydych chi'n saff? Ydych chi'n ddiogel? Mi all popeth yn wir, mae'r Beibl yn dweud I ni, mi fydd popeth yn cael ei dwyn fel petai oddi arno ni. Ond mae yna un fan, mae yna un lle diogel, sicr, saff. Allwch chi ddweud heno, mae ei eiddo beth o'i fi, mae I farc arno chi. Marc, mae nifer wrth gwrs o'r esbonwyr yn mynd ar ôl hwn a'r pregethwyr hen ac ifanc, marc a nod y gwaed. Oedd na wraig yn Llanelli, o'ch chi'n cwrdd â hi, ac mewn rhyw frawddeg neu ddwy fydde hi'n gofyn, chi dan y gwaed, machgen I? Chi dan y gwaed. Hynny yw wedi marc, nod, ni'n mynd I edrych arno yn fwy yn awr. Felly, sicrwydd, cael bod yn siŵr bod ni'n saff ac yn ddiogel oherwydd gwaith Duw ynom arnom sydd yn fendith wrth gwrs ac y bendith mwyaf bod yn siŵr. Mae'r emyn Saesneg ond yw blessed assurance, sicrwydd bendigaid I perthyn i'r arglwydd. Ond beth yw sail y sicrwydd? Beth yw sail y sicrwydd a'r diogelwch yma? Wel, mae Iowan yn wir datguddio, mae'r llen yn cael ei dynnu yn ôl, ac I ni'n cael gweld sail yn sicrwydd ni. Ac dyma ni'n dechrau, mae yna orsedd. Dyna pam, wrth gwrs, ganon ni'r emyn. Mae yna orsedd. Dyma'r persbectif. Dyma sail yn sicrwydd ni yn hyn o fyd ac yn y byd sydd I ddod. Yng nghanol y cyfan, yn wir yn dal y cyfan, yn reoli'r cyfan. Yr orsedd yma, gorsedd mawr, awdurdodol, gorsedd glân. Ac yno, ar yr orsedd yma, mae Duw ar oen. Gorseddfainc sefydlog, dwi byth yn symud. Gorseddfainc gras, trigaredd. A dyma cyrchfan y dyrfa fawr, dyma le maen nhw. Maen nhw o flaen yr orsedd yma. Yn wir, I ni'n cael clywed bod nhw'n sefyll. Pwy all sefyll? Wel, mae'r rhain yn sefyll. Maen nhw'n sefyll, ac wrth gwrs nid mewn nerth personol, nid mewn rinwedd personol. Ond chi'n sylwi yn y fan hyn, maen nhw'n sefyll ac yn ddiogel oherwydd maen nhw o flaen yr oen. Mae'r oen wedi cael ei gyflwyno yn y bedwaredd a'r bumed bennod. Yn y bumed bennod, mae darllenwyr Iowan yn cael ei gyflwyno i'r oen. Yn ei dagrau, maen nhw'n wylo, sneb yn deilwng I agor llyfr y bywyd. Mae yna ddarlun o lyfr y bywyd. Ac mae yna enwau yn llyfr y bywyd yma. Ond sneb yn deilwng I agor y llyfr yma. A sneb ddod I ddatod y clo fel betai ar y llyfr yma. Ac maen nhw'n wylo.
A meddyliwch chi am hyn, yr wylo sydd. Pwy all? Pwy all sefyll? Pwy all agor? Dyma cwestiynau mawr llyfr y datguddiad. Ond mae'r darllenwyr yn clywed y geiriau yma. Paid ag wylo. Roedd Iowan fel petai yn wylo. Paid ag wylo. Wyle. Y mae'r llew o lwyth Juda, Groeddin Dafydd, wedi gorffygu ac ennill yr hawl i agor y sgrôl a'i saith sel. Ac wedyn ni, gwelais oen. A beth mae hwnnw'n wneud? Sefyll. Mae'r oen yn sefyll. So felly pan ych chi'n dod i'r saithfed benod, chi wedi gweld bod yr oen yn sefyll, a mae ddilynwyr mae'r credynwyr, mae'r tyrfa fawr yn cael sefyll. Maen nhw'n sefyll oherwydd bod yr oen yn sefyll. Maen nhw fel petai wedi cael ei uno a'i cydio fel petai yn un yn y person rhyfedd yma. Gwelais oen yn sefyll. Mae'r oen yn sefyll, caiff ei bobl sefyll wrth ei huno a'i chysylltu ag ef yn ddiogel yn ei bresenoldeb. Dyn nhw ddim yn sefyll mewn grym a nerth neu rinwedd personol, ond yr oen. Mae darlun yr oen yn y Beibl wastad yn meddwl aberth. Aberth costus, aberth drud, aberth gwirfoddol, yn lle y bobl eraill. A mae'r oen yma yn sefyll. Sylwch rhywbeth arall am y bobl yma, nid yn unig maen nhw'n sefyll, ond maen nhw wedi gwisgo mewn ffordd arbennig hefyd. Wedi ei gwisgo a mentyll gwyn. Adnod 14, maent wedi golchi ei mentyll a'i canu yng ngwaed yr oen. Mae'r Beibl yn sôn am bydreddu pechod, staen pechod ac bryntni pechod. Ond does dim o hynny yn y fan hyn. Mae nerth, ryfedd, ddwyfol nerth, yng ngwerthfawr waed yr oen. Mae'r broses o olchi y bobl yma wedi digwydd trwy yr oen. Mae nerth, ryfedd, rinwedd, gwaed yr oen wedi golchi popeth. Dyma sail i sicrwydd nhw. Dyma sail i buddigoliaeth nhw. Ac i ni'n clywed bloedd y fuddugoliaeth wrth ystyried sicrwydd a sail y diogelwch, mae yna gan i'w chanu. Yr oeddent yn gweiddi a llais uchel. Un Duw ni, sylwch, nid ni. Pidwch edrych arno ni cael gweld nhw wrth gwrs, ond mae eisiau llyged chi fynd yn uwch. Un Duw ni, sy'n eistedd ar yr orsedd i roi'n y perthyn, y waredigaeth a'r iachawdwriaeth. Dyma crynhoi fel petai. Sail ein diogelwch ni yw'r iachawdwriaeth, y waredigaeth. Darlun arall sydd ar ddiwedd y benod. I chi wedi cael dod trwy'r gorthrymder. Gorthrymderau mawr y byd yma. I chi wedi cael eich gwared nawr. I chi wedi cael eich achub. Mae'r iachawdwriaeth wedi cael ei gymhwyso yn llawn ac yn gyfan eich mwyn chi. Nid gweithredoedd personol neu unrhyw deilyngdod dynol, ond iddo ef. Iddo ef. Dyna can yn ef. Os oedd y salmydd ar y ddeiar yn gallu dweud, nid i ni o arglwydd, nid i ni, ond ti. Ac mae'r nef yn llawn o iddo ef, iddo ef. Dyma sail yr efengil. Nid beth mae maedrolion wedi ei gyflawni, ond popeth yma'r anfeidrol, tad, y mab, yr oen wedi ei wneud droso ni. Yn adnod 11, mae gweddill côr soniarus y nef yn ategu hyn mewn addoliad, gan dweud, Amen. Maen nhw'n clywed yr hyn sydd yn digwydd, maen nhw'n clywed y gwaredigion yn canu, ac mae'r gwaredigion eraill yn dweud, Amen. Un Duw ni, y bo, y mawl, y gogoniant, doethineb, diolch,
anrydedd, gallu a nerth. Saith. A saith yn y Beibl wastad yn golygu cyflawn. 7 diwrnod, wythnos cyflawn ac yn y blaen. Y cyfan o'r addoliad, y cyfan o'r mawl. Mae'r mawl yma'n ddigonol ac yn berffaith yn y nef. Mae holl waith yr arglwydd yn gyflawn, perffaith, digonol, yn enwedig ei waith archibol, iachawdwriaeth, sy'n perthyn i'n Duw ni. Wel nawr, os yw'r nef yn datgan hyn, i ni'n cael, beth allech chi alw o'r traddodiad o'n i'n perthynedd, allwn ni gael rehearsal. Yn wir na beth yw pob cynulliad, y rehearsal sydd yn ni. Ni wedi cael rehearsal heno. Diolch i'r pianydd a diolch i chi, yr altos, a'r tenors, a'r baswyr, a'r sopranos. I ni wedi cael rehearsal yn paratoi. Allwch chi fod yn rhan o'r côr yma. Oedd na gôr mawr iawn eithwr yn canu yn y Royal Albert Hall. Côr o Gristnogion, cannoedd ohonyn nhw. Rai ohonyn nhw wedi dod draw o Canada, rai eraill o Eglwysi, Tsieineeg, Llundain. Na côr bach o Gaerdydd, Cambrensis wedi mynd i fyny yn uno i lleisiau. A mae'n siŵr bod pob un ohonyn nhw, ni'n edrych ac yn gwrando gartref ar deledu ac oedd na ryw ymdeimlad o fawl ac bod nhw'n gallu dweud, o'n i yna. Ac dyma fydd braint pob Cristion. I ni'n cael mynd rhyw ddydd o'r rehearsal i'r perfformiad llawn. Ond nid dyn na dynes fydd yn cael y clod na'r sylw mawr. Ond amen, ac amen, ac amen. Bydd na rhywbeth diddiwedd am y canu. Allwch chi ddychmygu'r trafferth yr wythnos yma, dewis y minnau. Oedd na llu o ymynau yn dod i'r cof, nifer ohonyn nhw o gymanfaoedd fy ieuenctid. Bydd canu yn y nefoedd, meddwl am y côr yn canu, a'r datganiad rhyfedd yma. Ac mae yna gwestiwn yn dos e, wel, fyddwch chi yno? Chi'n edrych ar hyn nawr, neithiwr, o'n i ddim yn cael bod yn y Royal Albert Hall, o'n i gytre. Ond pan fydd y perfformiad mawr, pan fydd y gogoniant mawr yn cymryd i lle, y ryfeddod yw, bydd e'n cael bod yna. Mae sail fy sicrwydd i, yr un a sail sicrwydd pob Cristion sydd bellach yn y nef. Yn wir pob sant o'r Hen Testament ac o'r Newydd, disgyblion, apostolion, seraffiaid, a'r angylion yma sydd yn sefyll, a'r Crisnogion yma sydd yn sefyll, yr un yw sail yn sicrwydd ni, yr oen, a popeth nath yr oen trosto ni. Felly, mae yna sicrwydd i noddfa ni, mae yna sicrwydd i'n diogelwch ni, mae yna sail. Ond yn drydydd, y bendithion lu yma. Y bendithion lu yma sydd yn dod, adnod 13 i 17. Yr hyfrydwch, y pleserau, bendithion y nef. O'n i'n clywed y bore yma am gwasanaethu. Wel, yn adnod 15, fyddwn ni'n gwasanaethu. Dyw'r gwasanaethu ddim yn dod i ben. Fydd y gwasanaethu yn rwyddach, bydd y gwasanaeth yn llifo fel petai yn y nef, bydd na ddim rwystyr, bydd na ddim byd yn hatal ni yn y nef, ond ni'n cael y gwasanaethu. Ac wedyn ni, yr ymwybyddiaeth fod ni yn y deml. I ni heno'n cwrdd mewn capel o'r enw Tabernacle. Ac mae yna Tabernacle tragwyddol. A byddwn ni ddim yn mynd a dod, fi ddim oed fawr, na dwyar, na cwrdda dim ond ar di Sul, a falle slipo mewn i bethau eraill. Byddwn ni yno. Bydd Duw yn tabernaclu, yn preswylio gyda ni, a ni gyda'r tad, a bydd ddim eisiau mynd na dod byth
mwy. Fydd tabernacl Duw, presenoldeb uniongyrchol Duw. Mae yna loches. Mae'r geiriau yma i gyd yn cael I ddefnyddio. Ysdim rhyfedd fod David Charles o Gyfyrddin Pell wedi cael yr gweledigaeth hyfryd yma, cawn esgyn o'r dyrys anialwch i'r beraidd baradwys I fyw, ein henau llyddiedig, gaiff orffwys yn dawel ar fynwes ein Duw, dihangfa dragwyddol, dyma'r darluniau sydd yn y fan hyn, a'r bechod, cystuddiau a phoen, a gwledda. Nifer ohono ni'n hoff o wledda yn y byd yma. You haven't seen anything. You haven't tasted anything. Gwledda I oesoedd diderfyn a'r gariad anreithol yr oen. Byddwn ni'n cael yn bwydo, yn di-sychedu, yn wir dyma'r darluniau yma, cael yn digoni, dim newyn na syched. Bydd bara'r bywyd fyna yn plith ni, dŵr y bywyd am byth, a cael yn bugeilio. Ni di sôn am Marc, y bugail arno ni, wel, gewn ni'n bugeilio am byth. A wedyn ni, dim trystwch a dim dagrau. Dim dagrau. Mae yna ryw weithred terfynol, mae un o'r Puritaniad yn dweud, the ultimate touch of tenderness. Bydd e'n sychu, le mae'r tissues? Yn ei law e. A bydd e'n sychu, pob deigryn o ddiar yn llyged ni. A mi fyddwn ni'n byw yn ei gwmni felly am byth. Byw yn hyderus, byw yn fuddugoliaethus. Wrth sôn am y buddugoliaeth, a falle bod rai o'ch chi'n edrych yn dweud, chi ddim di sôn dim byd, yma palmwydd yn ei llaw. Wel, fan hyn fi'n gorffen. Mae palmwydd yn ei dwylo. Beth yw arwyddocad y darlun bach yna? Wel, o dyddiau Leviticus ar wyl y pebyll, o wyl y pebyll, bydde ymlaen, bydde'r bobl yn chwifio canghennau'r palmwydd wrth gofio'r waredigaeth. Oedd na wyl arbennig I atgoffa nhw o le o'n nhw wedi dod. O'n nhw wedi dod trwy anialwch. O'n nhw wedi dod ac doedd na ddim cartref sefydlog gyda nhw. Pebyll oedd gyda nhw. Pobl y pebyll o'n nhw. Ond yn awr o'n nhw wedi cyrraedd gwlad arbennig ac mae yna sefydlogrwydd. Ond o'n nhw wedi gofio pob blwyddyn a chwifio'r canghennau'r palmwydd yma. I gofio beth? Wel, I gofio'r waredigaeth o'r aifft. Llawenydd, dathlu, oedd pwynt chwifio'r palmwydd. Ac wedyn ni, chi'n cofio, ni wedi bod yn cofio yn dod yn ddiweddar, cyn y Pasg, dyma Iesu Grist yn mynd I fewn I Jerusalem ar asyn ac roedd baneru'r palmwydd yn cael ei chwifio. Pam? Oedd y brenin wedi dod gytre. Oedd y brenin yn dod i'r ddinas. Roedd yr iachawdwriaeth yn agosau at y bobl yma. Wel, mae yna le yn does yn yr rehearsal I fod yn rai llawenhewch yn yr arglwydd, dycher dathlu I ni ar daith, I ni'n cael mynd gytre. Oedd rhywun wedi gofyn I fi ai siarad byddwn ni heno am y ras. Mae yna ras ar fi'n dechrau. Wel, sori, gyswch chi ddim pregaeth ar y ras, ond gewn ni orffen. Beth yw'r anogaeth mawr wrth feddwl am y nef ac wrth feddwl am yr oen ac wrth feddwl am y tabernacl ac yn y blaen? Wel, am hynny, medde'r awdur at yr Hebreaid, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, mae'r torf yn casglu nawr yr ystrydoedd, ond mae yna dorf o'n cwmpas ni. Ac falle bod e'n sentimental I ni'n nabod rai ohonyn nhw. Ni'n nabod rai o'r dorf. Mae rai o'ch anwyliad chi. Mae nhw yn y dorf. Ac y tystion. A gadewch chi'n unau, fwrw ymaith, bob rwystyr. A phechod sydd yn maglu mor rwydd. A redeg yr arfa. Ni'n darllen am rai oedd yn redeg marathon mwy na 5K yn Llundain, o fi'n credu, fwy na 5K. Ac oedd hi'n dweud, mae'n cyrraedd y canol y ras, mae wedi bod yn neud ers blynyddoedd, mae'n cyrraedd canol y ras, a mae'n chalon I sydd, a meddwl, mae lot I fynd eto, ond mae'n
un peth sy'n cadw ddi fynd, llinell derfe. Fyna fydd y teulu'n croesawu fi. Fyna fyddai'n croesi'r llinell. Fyna fyddai'n cael mwy o ddŵr. Fyna fyddai'n cael ymlacio. A mi'n gytre gael y gawr. Bydd y ras drosto. Ond, redwn yr yrfa sydd wedi ein gosod o'n blaen, heb ddiffugio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffaethydd ein ffydd, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen ef, fe o ddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiastyru'r gwarth ac y mae wedi yn awr eistedd, ar ddehailaw gorseddfainc. Mae'r oen yn sefyll, a gadewch i ni edrych ymlaen at y dydd, byddwn ni'n sefyll yn ei gwmni ac yn ei bresenoldeb. O arglwydd, i ni'n diolch i ti am y darluniau hyfryd yma i ni'n cael o'r nefoedd, ac falle bod y wlad i weld mor bell, i ni'n diolch i ti o'r arglwydd trwy y gair a trwy'r ysbryd glân, ac hyd yn oed wrth canu yn salmau a'n emynau, i ni'n cael blas o arglwydd a hiraeth am y wlad, lle mae torfaidd yn byw. Ac o arglwydd i ni'n gwyddio bydd y di hyn o'n yn hannog ni, ac yn cymell ni, ac yn cryfhau ni, fe enaid ymestyn ymlaen, nes cyrraedd y dydd. O arglwydd, helpa ni fod yn siŵr heno, i gael y sicrwydd, ac i wybod yn iawn beth yw sail y sicrwydd, yn yr oen Iesu Grist. Amen. 618 yn y llyfr, emyn mawr. Dyfais fawr tragwyddol gariad, a dyw'r iachawdwriaeth lawn, cyfamod hedd yw'r sylfaen gadarn, ar hwn i dderfyd byth mwy ddawn ac yn y blaen. 618. Amor
Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron a'i ogoniant, iddo ef, yr unig dduw ein gwaredwr trwy Iesu Grist ein harglwydd, y bydd gogoniant mawr hydu, gallu, awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr, a byth bythoedd. Amen.